Mejuah-juah man banta kerina, selamat Minggu. Sope langa si mulai ibadahta, mari si angkat sada pujian untuk memuliakan nama Tuhan, Berkat Kemurahan-Mu. Yang di gereja kami boleh undang. Salom. Mejuah-juah man banta kerina, salam damai sejahtera. Kami i bas runggun nari ngataken selamat wari Minggu man banta kerina, bage pe man banta si enda denga kita ikut i bas ibadah secara streaming, si tayangken langsung i bas GBKP Runggun GBKP Klender. Bengket kita ku bas momo. Si ertugas minggu enda, enda la lit perubahan. Penegasan untuk momo kegiatan minggu-minggu enda. PJJ si ilakoken minggu enda secara Zoom, wari Selasa, 6 April 2021, waktu 19.30, enda secara gabungan, penyimpul Pendeta Efrida Beru Ginting. PA Zaitun si ilakoken minggu enda, Minggu tanggal 9 Mei 2021, waktu jam 17, tuan rumah Nande Florida Ginting menggunakan aplikasi live streaming ras YouTube GBKP Runggun Klender. Enda kolektena sada kali. PA Mamre si ilakoken minggu enda, wari Sabtu tanggal 15 Mei 2021, jam 19 WIB, enda kari menggunakan aplikasi Zoom, tuan rumah menyusul. PA Moria si ilakoken minggu enda, wari Rabu tanggal 12 Mei 2021, waktu 19.30, tuan rumah BP Moria Sektor Betlehem via aplikasi Zoom. Persembahan-persembahan. Biring api Surbakti untuk perpuluhan Mei jumlah Rp100.000. Tigan Maria, pengataken bujur man Dibata, erkiteken tigan anak ras kempu lit i bas sehat-sehat. Total Rp500.000. Keluarga Bapa Susan Kemit, perpuluhan Mei, 400.000 rupiah. Keluarga Bapa Tommy Sembiring, perpuluhan Mei, 200.000 rupiah. Diaken Nande Adi Ginting, perpuluhan Januari seh Juni, 1 juta rupiah. Nande Novi Ginting, perpuluhan Mei, 100.000 rupiah. Nande Maria Sembiring, perpuluhan April seh Mei, 200.000 rupiah. Keluarga Bapa Tirsa Tarigan, total 2 juta rupiah, rincian terlampir. Keluarga naras Bapa Egi Sinulingga, 5 juta rupiah, rincian tercatat. 10. Keluarga naras Bapa Roy Sembiring, pengataken bujur erkiteken enggo erdalan alu mehuli peradaten ras penguburen Iting Roy ras keluarga lit i bas keadaan sehat, total 2 juta rupiah, rincian tercatat. Keluarga Bapa Riki Sitepu, perpuluhan Maret seh Mei, 2.550.000 rupiah. Keluarga Bapa Rehan Tarigan, perpuluhan Maret seh Mei, 1.500.000 rupiah. Keluarga pertua Bapa Regina Tarigan, perpuluhan April, 300.000 rupiah. Arlinta Beru Ginting, perpuluhan Februari seh Mei, 400.000 rupiah. Keluarga Bapa Elora Neguita Tarigan, perpuluhan Mei, 500.000 rupiah. Keluarga Bapa Gebi Sembiring, perpuluhan April, 250.000 rupiah. Keluarga Bapa Jion Purba, perpuluhan Mei, 200.000 rupiah. Misdei, perpuluhan Mei, 200.000 rupiah. Berita Sekretariat. I bas wari Kamis tanggal 13 Mei 2021, i gerejanta ilakoken kebaktian Tuhan Yesus Nangkih ku Surga, enda ibenaken jam 09.00 WIB, jam 9. I bas wari Minggu tanggal 16 Mei 2021, i gerejanta ilakoken sidang majelis runggun benaken jam 12 seh dung, janah bernina ilakoken pekan doa, pekan doa. Sue keputusan sidang majelis runggun, maka ulang tahun perak tahun enda la sahun ilakoken, tapi penulisen sejarah gereja ilanjuti. Kerja rani hari ulang tahun gereja rencana ipersada warina. Akan dibentuk panitia pembangunan ngelitken rumah PKPW. Berita i bas seksi ibadah. I bas wari Kamis, tanggal 13 Mei 2021, seh wari Sabtu, tanggal 15 Mei 2021, ilakoken prapekan doa, iumputi pekan doa seh tanggal 22 Mei 2021. Wari pertama ras wari terakhir menggabungken ku klasis. Wari si debanna iatur runggun masing-masing. Si ertugas i bas pekan doa ikirim ku grup WA genta masing-masing. Berita diakonia. I bas tanggal 2 Mei 2021, enggo tubuh sada anak dilaki ku tengah jabu Abdi Tarigan. Nande ras anak lit i bas sehat-sehat. Sangana irawat i Rumah Sakit Mitra Keluarga Bekasi Timur, ruang 315, turang seninanta Nande Afi Surbakti ras Riko Surbakti, erkiteken demam berdarah. Mari sibaba bas toto gelah kekelengenta enda meter madan. Sangana irawat i Rumah Sakit Hermina Bekasi, turang seninanta Kimi Ginting. Nande Kimi Ginting. Mari sibaba bas totonta gelah kekelengenta enda meter madan. I bas wari Senin tanggal 10 Mei 2021 jam 19.30 WIB, kita ngapuli man keluarga Bapak Andrew Perangin-angin secara runggun melalui Zoom siaturken pertangis bas grup WA PJJ-nta masing-masing. I bas wari Senin tanggal 17 Mei 2021, seharusna kita ngapuli kekelengenta keluarga Bapa Riki Sitepu. Erkiteken kita pekan doa, e maka ibahan wari Senin tanggal 24 Mei 2021. Berita Moria. I bas wari Senin tanggal 17 2021, seh wari Selasa tanggal 18 Mei 2021, ilakoken mupel Moria GBKP. Erkiteken situasi pandemik COVID-19, maka mupel la ilakoken bagi biasana, tapi ilakoken secara virtual. Janah guna kiniraturen, i bas mengikuti mupel enda, peserta mupel i bas Klasis Jakarta Kalimantan pulung i Hotel Oleo Sentul Bogor. Si berkat jadi utusen i bas runggunta nari e me Nande Aprila Ginting, Sekretaris Moria Runggun, ras Nande Lia Tarigan, Bendahara Moria Runggun. Erpalasken P2PRT Moria GBKP, bab 6, pasal 15, kerna mupel poin B4. Si hadir i bas mupel, kerina pendeta si diberu, e maka erpalasken si enda, padintanta Pendeta FDD Beru Ginting ikut bas mupel secara virtual i rumah masing-masing, ibenaken jam 8 WIB seh jam 15 WIB. Si barem momonta. Bengket kita ku bas kebaktinta. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen raru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben nggeluh. E maka arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta, temanta arih arah pertoton. Gelah lit pengarapen ras gegehta ngaloken perbeben nggeluh. Mari dage, kita ngadap man Dibata, si jadi man temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben nggeluh enda. Perpulungen Tuhan, asa bacina ras-ras kita tedis. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden nomor 278 ayat 1 ras ayat si peteluken, Kudahi Rumah Persembahen. Segelah aku jumpa Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. 1 Timotius 2 ayat 1. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 270, ayat si pemena ras si peteluken, ermengkah ras ertoto. Perpulungen banci kundul. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan, turikenlah kearun atenta ku adepen Tuhan alu pertotonta, ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Pertoton e me inganta mpeseh sura-sura geluhta man Dibata, e maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ngkelengi kita, rikut pe kerina jelma si jadi temanta, mpekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Ertoto kita. Mari dage sipepaguhi pertotonta alu rende arah ende-endenta Kitab Ende-enden 176 ayat 1 ras 3, i bas toto kubelasken. Dibata ngaloken pertotonta, perpulungen ipindo tedis. Turang ras senina guna mpepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sebab Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta, Kitab Ende-enden 423 ayat si pemena ras peduaken, Kam nebusi aku, Tuhan. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku. Pusuh si megati noga, baru perbahan kelengNdu. Malem kel ateku, Bapa, ban keleng ate. Banci kam kundul. Gundari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas kitab 1 Johanes 5 ayat 1 seh 5. 1 Johanes 5 ayat 1 seh 5. 1 Johanes 5 ayat 1 seh 5, bagenda katana, judul perikop enda ikataken, "Doni enda enggo italuken." Ayat si pemena, ise si tek maka Jesus e me Mesias si ipadanken e, Ia me kap Anak Dibata, janah ise si ngkelengi Bapa, ikelengina pe Anak Bapa e. Bagenda me dalanna maka sieteh kita ngkelengi anak-anak Dibata, e me alu ngkelengi Dibata ras patuh man perentah-perentahNa. Engkelengi Dibata ertina patuh man perentah-perentahNa. Perentah-perentah e labo mberat, sabap kerina anak-anak Dibata enggo naluken doni enda, janah doni enda italuken alu kinitekenna man Jesus Kristus. Ise kin si naluken doni enda? E me kalak si tek maka Jesus e me Anak Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna Kata Dibata, mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan Dibata kami, Bapa si melias, Bapa si perkuah, Bapa si dem keleng ate. Ngataken bujur kami man baNdu i bas lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kegeluhen kami seh i bas campaksa enda. Ipaatanken Tuhan kami lako ersembah muji dingen mpermuliaken gelarNdu si badia. Janah paksa enda Tuhan enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna ndengkehken kataNdu, si jadi renungen man kami i bas Minggu Rogate enda. Uga kami ertoto ras terus ertoto i bas kegeluhen kami. Kam kari si ngajari kami, si mereken hikmat, kebijaksanan, kepentaren, gelah ngasup kami ngangkai kataNdu, dingen kataNdu e pe ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. KemahenNdu si nehken kataNdu pe demi kami alu kataNdu ras kuasaNdu, gelah ngasup kami nuriken kebenaren firmanNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Rogate enda ibuat i bas 1 Samuel 1, 1 Samuel 1 benaken kari ayat 9 seh kari ayat 18. Mari ras-ras kita mperdiateken Pustaka Si Badianta, iogeken kami 1 Samuel 1 ayat 9 seh 18. Hanna ras Eli. I bas sada wari kenca kerina ia enggo elah man i rumah Tuhan i Silo, keke Hanna. Seh kal atena cedana, e maka tangis ia janahna ertoto man Tuhan. Sanga si e Imam Eli sangana kundul i bas inganna deherken pintun. Erpadan Hanna man Tuhan nina, "O Tuhan si Mada Kuasa, perdiateken min aku suruh-suruhenNdu enda. Nehenlah kesusahenku janah ingetlah aku. Ola lupaken aku. Adi iberekenNdu man bangku sekalak anak dilaki, erpadan aku maka kuendesken ia man baNdu kidekah geluhna, janah bukna ndigan pe la ipangkasna." Hanna terus ertoto man Tuhan seh ndekah, janah iperdiateken Eli biberna. Ertoto ia i bas ukurna, biberna kemuit, tapi la ibahanna ersora. E maka iakap Eli ia enggo mabuk. E maka nina, "Pengadi perlangkahndu si bagi kalak mabuk ena? Ngadiken minem-minem, jenari pejore-jorelah ukurndu." "Lang, labo aku mabuk, Bapa," nina ngaloi. "Aku lenga bo minem, Bapa. Ceda kal ateku janah aku enggo ertoto nungtungken kerina kesusahenku man Tuhan. Ola iakapndu aku sekalak diberu si la mehuli. Ertoto aku ndai nari bagenda sebab susah kal kuakap." "Mulihlah alu dame," nina Eli. "Ibereken Dibata Israellah man bandu kai si ipindondu. Ngarap aku gelah rusur iukurkenndu si mehuli kerna aku," nina Hanna ngaloisa. Kenca bage jenari lawes ia, man ia, janah lanai atena ceda. Seh jenda me pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen ni Tuhan si tergabung i bas channel YouTube GBKP Runggun Klender enda, i japa pe kam ringan i bas paksa enda. Tuhan tetap nemani kegeluhenndu, tetap masu-masu kam si mereken keriahen dingen kemalemen ate man bandu. Senina ras turang, i tengah-tengah kegeluhenta erbage-bage situasi si man alankenta. Situasi i bas kegeluhenta enda la terjeng bagi ukurta. Megati jadi bagi ukurta si ngerehken keriahen, kemalemen ate, kedamen i bas kegeluhenta. Tapi megati ka jadi la bagi ukurta, si mpeturah perbeben, si mpeturah kiniseran, si mpeturah sedak pusuh, si mpeturah la lit ketenangen ras sedebanna. Em perdalanan hidup. Terkadang bagi ukur, terkadang la bagi ukur. Tapi i tengah-tengah kegeluhenta, sebagai kalak si erkiniteken, labo lit sada jaminen. Adi enggo kita kalak si tutus erkiniteken man Tuhan, tutus ku gereja, tutus ku perpulungen, labo lit sada jaminen ngatakensa maka kalak si tutus e la lit masalahna, la lit. Ula kari, "Ih, aku enggo kap tutus, enggo pasti hidupku senang-senang saja, mulus-mulus saja, happy-happy saja, akan berkat terus mengalir, mengalir, dan mengalir." Tapi labo kepe bage kita selaku anak-anak Tuhan. Kadang lit ka nge enda keriahen, maun-maun lit ka nge enda perbeben si jadi i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi sekalenda erlajar kita. Arah litna perbeben, kiniseran, si la bagi ukur jadi i tengah-tengah kegeluhenta. Kai nge enda si arus silakoken? Ku ise nge enda kita ernalem? Ku ise nge enda kita mindo penampat? E maka erlajar kita arah kegeluhen Hana, ya. Adi tim IT enggo ipesikapndu slide-ta, banci itampilken akap kami. Jadi erlajar kita arah kegeluhen Hana. Siapakah Hana? Ya. Siapakah Hana? E maka sininken tisik kal kerna ise kin Hana enda, bage pe perbulangenna. Ma bage? Hana e me ndehara Elkana, ya. Hana e me ndehara Elkana. Janah ise kin Elkana enda? Elkana e me kap sekalak dilaki si ringan i Rama. Adi sinin i bas 1 Samuel 1 ayat 1, lit me sekalak dilaki ringan i Rama i taneh deleng-deleng Epraim, gelarna Elkana. Ia i bas suku Epraim nari, bapana Jeroham, ninina Elihu, i bas keluarga Tohu nari, sada bagin i bas terpuk Sup. Enda me Hana, ya. Enda me Elkana. Ya, jadi ia sekalak si berasal dari suku Epraim. Elkana enda dua ndeharana, ya, Elkana enda dua ndeharana. Si pertama e me kap Hana. Hana ndehara pertama, ndehara si peduaken e me kap Penina. Tapi si perlu jenda siperdiateken, Hana enda la lit anakna. Enggo ndekah erjabu ras Elkana, lalap la lit anakna. Mungkin erkiteken sadenge makana Elkana empo ka mulihi, perban la lit anakna i bas Hana, e maka iempoina ka mulihi Penina, tapi la iulihkenna Hana. Penina lit anakna. Amin pe Hana la lit anakna, tapi ngena kal nge ate Elkana enda man bana, maka la pe lit anakna, pertahankenna jabuna ras, janah la iulihkenna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka enggo ndai sitandai ise Hana, ia ndehara Elkana, janah keluarga enda lit kebiasanna tep-tep tahun berkat ia ku Rumah Pertoton i Silo guna ersembah man Tuhan, bage pe guna mpersembahken persembahen pengataken bujurna man Tuhan, korban bakaran kepada Tuhan. Enda me si ilakoken keluarga enda tep-tep tahun. E maka Hana enda lit pergumulenna, lit permasalahenna. Apa yang menjadi pergumulan Hana? Apa yang menjadi tantangan di dalam kehidupan Hana? Si pertama e me kap, adi sinin i bas 1 Samuel 1 ayat 6, kiduana Penina rusur nakiti ukurna ras naling-naling ia, sabap lalap la lit ibere Tuhan pupusna. Enda me perbeben Hana, isaling-saling kiduana ia, isakitina pusuhna. Apa yang melatarbelakangi maka Penina enda lalap isakitina hati Hana, lalap isaling-salingna, janah e ilakokenna ketika mereka beribadah di Silo. Cuba min bayangkenndu, adina setiap tahun beribadah kalak enda ku Silo, nterem je jelma yang datang juga beribadah ke rumah Tuhan pada waktu itu. Pada kesempatan itulah dipakai Penina kesempatan guna naling-naling si Hana enda. Cuba bayangkenndu kapndu, la pedah nterem jelma. Bicaranaken piga-piga keluarga saja je kapndu saling-saling kiduata kita, kuakap dah kam, sedak nge pusuh. Janah tahun ku tahun enda terjadi, maka kai si melatarbelakangi maka bage kal perbahanen Penina enda nandangi Hana, si gargari i bas Pustaka Si Badia enda? Si pertama mungkin ada rasa cemburu, ya. Ada rasa cemburu Penina terhadap Hana. Engkai maka cemburu ia? Ayat 5. Janah aminna gia keleng kal atena man Hana, man bana pe sada bagin ngenca iberekenna. Ertina i je nuriken maka Elkana enda ngena kal atena ernin Hana. La pe lit anakna ngena kal atena. Jadi turah rasa cemburu, turah iri hati antara Penina terhadap Hana. E maka, e si pertama. Si peduaken, ban la lit anak Hana, enda pe jadi bahan olok-oloken. E dako, ngena gia ate perbulangen kuah ernin engko adi labo lit anakmu. Bage-bage me, mungkin me bage kin. Aku dako la gia bage kal ate perbulangen kuah ngenana ernin ai gia lit anakku. Engko la lit anakmu, bage-bage me je me kin. E maka, sedak kal pusuhna rusur bagi si enda. Tambah tolena, i bas tradisi paksa si ndai, la lit anak ningen e merupakan sebuah aib ataupun merupakan hukuman dari Tuhan. Jadi, ianggap Penina enda bahwa Hana enda dihukum Tuhan, maka la lit anakna. Da kam la lit pe anak ndai enggo me sedak pusuh tambah ka ikataken ihukum Tuhan. La terjeng e saja senina ras turang, tapi Elkana amin pe rate ngena nandangi Hana. Tapi Elkana em kap adina dua ndehara e maka kam Mamre kami, si ersura-sura atendu erban dua ntah telu ndeharandu ula ya. Sebab kai? Adi enggo lebih dari sada ndehara, lanai bo terperdiateken kerinana. E maka cukup satu. Sa firman Tuhan pe ngatakenca, sada ngenca. Anak-anak kami Permata, si atendu pagi, aku nanti tiga kalilah merit tendu ula ya. Sekali saja, sakna susah nge kari, me bage kin. Elkana enda, amin ngena kal pe atena ernin Hana perban dua ndeharana, lanai bo terperdiatekenna kal kerina. Sehingga Elkana tidak terlalu mengerti akan perasaan Hana. E maka setiap tahun terulang situasi enda, kejadian enda. Lang adi ipahami Elkana kal situasi si terjadi antara Hana ras Penina, tidak akan terulang kejadian ini. E maka i jenda ikatakenna, tahun ku tahun enda terjadi i bas ayat 7. Bagenda me jadina i bas tahun ku tahun adi lawes kenca ia kerina ku rumah Tuhan. La banci lang seh cedana ukur Hana ibahan Penina, seh maka tangis ia janah la ia nggit man kai pe. E maka, i bas pergumulan si ihadapi Hana, apa yang dirasakan oleh Hana? Kai si ialami Hana i bas perbebenna e? Ceda ukurna, tangis ia, la ia nggit man. Senina ras turang, adi kita kin bas posisi Hana enda, kuakap mungkin pe kita tah lebihen nge asa sade. Ntah banci ka nge sidarami kayu nggeduk me bage. Kuakhirilah hidupku, atau kita mencari Roundup, Gramoxone kai kin sidebanna me bage kin. Ntah lanai bo lit gunana aku nggeluh, anakku pe labo lit, bagenda ka nge perbahanen kiduaku, perbulangenku pe labo mengerti akan hatiku. Mungkin bermacam-macam yang kita pikirkan. Hana, ceda ukurna tangis ia, bahkan lanai ia pet man. Senina ras turang. Apa yang dilakukan Hana ketika menghadapi pergumulan yang berat ini tahun ke tahun, setiap kali mereka beribadah, Hana mengalami ini, apa yang dilakukannya? Janah kai ka nge si ilakuken Hana kepada orang-orang yang menyakiti hatinya, kepada Penina, bahkan kepada suaminya sekalipun? Apa yang dilakukan Hana? Kita mau belajar. Enda me ateta i bas wari enda. Kita mau belajar dari kehidupan Hana ning kami ndai. Hana, apa yang dia lakukan ketika dia menghadapi pergumulan hidup? I bas sedak pusuhna, tangis ia, apa yang dia lakukan? Adi sinin i bas ayat 9 seh ayat 10, Hana enda lawes ertoto man Dibata. Hana i bas perbeben si mbelin, perbeben si mberat, si encedai pusuhna. Erbahanca la ia put man, ban getemna ras cedana pusuhna kai si ilakokenna, Hana la erbalas man Penina, Hana la erbalas man perbulangenna, atau bahkan Hana tidak menyuruh suaminya untuk menceraikan Penina, la. La ia nggit erbalas. Ya, la ia nggit erbalas. Tapi kai? Iturikenna kerina isi pusuhna. Itungtungkenna perbebenna. Iturikenna ukurna si ceda man Tuhan arah pertotonna. Ertoto ia, la erngadi-ngadi man Tuhan. Seh maka ketika dia berdoa, turah ka perbeben i je, engkai. Imam Eli menganggap ia sekalak diberu perdenggal, la kapndu tambah ka perbeben ndai, sanga ia ertoto, ban sedakna pusuhna lanai terungkapken Lanai lit sorana ertoto e enggo bas pusuh nari ngenca maler iluhna mungkin, babahna kemuit-kemuit sebab sedak kel akapna, lanai lit ndarat sorana. Tapi akap Imam Eli, ia sekalak diberu perdenggal, si enggo mabuk, si enggo minem, e maka nina Imam Eli, "Pengadi lagu langkahndu e? La akapndu ngeri kal e, ndai kita sedak kal siakap ertoto alu tutus man Tuhan, tapi i bas kita erbebe e kataken kalak ka kita diberu si la payo, kalak si la mehuli lagu langkahna." E maka nina Hana, "Lang, Bapa, labo aku mabuk," nina ma bage. "Aku ertoto nuriken isi pusuhku, kutungtungken kal kerina perbebenku aru ateku man Tuhan." Senina ras turang, Hana tidak gampang menyerah di dalam pergumulan yang dia hadapi, i bas perbeben si ihadapina. Hana tidak menyerah. Hana tidak menyalahkan Penina. Hana tidak menyalahkan Elkana. Tetapi ibabana perbebenna aru atena man Tuhan, ernalem ia man Tuhan i bas kegeluhenna sebab tek kal ia. Tuhan e pematang kegeluhenna, e maka ingetna lalap Tuhan, ernalem ia man Tuhan i bas kegeluhenna. Senina ras turang, adi lit perbebenta, ku ja nge kita ernalem, ku ise nge situriken, adi jaman gundari enda da kam. Adi lit kenca perbebenta, ku ja akapndu sitamaken? Ku medsos, ma bage. Ku medsos. Sakit hati. E maka lit ka si ngatak si nungkunsa. "Engkai maka kam sakit hati nande si anu? Kai nge erbansa?" Enggo ka gedang je mikin. E maka, "Tunggu balasan dari aku," nina ka perbapana, adi Mamre lo nggit bage. "Ih, kai bapa si anu," nina ka kalak e, mantap ka siakap dosa lit ka si ngomentarisa, ma bage. E megati terjadi i bas kegeluhenta. I bas litna perbebenta, pergumulan hidup yang kita alami, kita tidak mencari Tuhan. Tapi kita melampiaskan amarah kita, kita melampiaskan pergumulan hidup kita di media sosial. E megati si terjadi i bas jaman gundari enda. E maka da kam lit pe ndai rahasiata ras perbulangenta nge ndai kita la siangkan, seluruh dunia menjadi tahu. E akap kami tidak dewasa di dalam iman, e maka kita sekalenda erlajar arah Hana. Lit perbebenna, ise pe lo metehsa. Sakit pe hatina, labo ia balas dendam man Penina. Adina kari banci sioge i bas kitab Kejadin 16 ayat 1 seh 6. Sarah, ia pe la lit pupusna, enggo metua, la lit pupusna, ndehara Abraham. E maka kai si terjadi? Ketika Sarah tidak memiliki anak, tidak memiliki keturunan, dia menyuruh suaminya Abraham gelahna erjabu ras si erdahinna, Hagar. "Buat si erdahinku enda, gelah iberekenna anak man bangku." E maka Abraham, tanda kutip ya, suami takut istri, begikenna kata ndeharana, padahal Tuhan sudah berjanji kepada Abraham sebenarnya, ma bage. E maka ibegikenna kata ndeharana, sebab Abraham pe ngena kel atena ernin Sarah enda. E maka ibegiken Dibata pertoton si Sarah, e maka lit me anak Hagar. Tapi kai si terjadi ketika Hagar memiliki anak, enggo kitik akapna nyonyana ndai, enggo kitik akapna si Sarah. E maka enggo sakit hati ka Sarah, ngilas ka pusuhna, tapi kai si ilakoken Sarah? Ikatakenna man Abraham, "Pelawes ia!" Isuruhna lawes si Hagar ras anakna. Karena apa? Dia tidak sanggup di dalam sakit hatinya. Sedak pusuhna, e maka ipelawesna. Lang ia nge akapndu ndai nuruhsa perbulangenna gelah iempoina ka Hagar enda, ia kam pelawessa. Berbeda ya, Hana dengan Sarah. E maka sada nari si ninka, adi kari banci ogendu i bas Kejadin 30, enda kerna tuturin kerna Rahel. Rahel pe la lit anakna. Ma bage, Rahel pe la lit anakna. Sementara Lea enggo lit anakna. Budakna pe enggo lit anakna. E maka perban lit anak Lea, ibereken Rahel suruh-suruhenna man perbulangenna, gelah iberekenna anak. Lit ka anak i bas suruh-suruhenna ndai, tapi Rahel lalap la lit anakna. E maka kai akapndu si ilakoken Rahel ketika dia tidak memiliki anak, ketika dia melihat kakaknya memiliki anak? Suruh-suruhenna si deban memiliki anak, ia lalap la lit anakna. Kai nina man perbulangenna? "Adi la iberekenndu anak man bangku, mate aku," nina. Man Tuhan pe ia jungut-jungut, man perbulangenna pe jungut-jungut. "Adi la berekenndu anak man bangku, mate aku." E ka si ilakokenna i bas perbeben si ialamina. Tapi Hana berbeda. Ibabana perbebenna, sedak pusuhna, sakit hatinya, pergumulannya kepada Tuhan. Bage me pe kita, senina ras turang, i bas perbeben si ialami kita paksa enda erbage-bage perbebenta. Hanna perbebenna la jumpa tuah. Hanna perbebenna ia isaling-saling, ia isakiti hatinya. Karena rasa cemburu kiduana, isakiti lalap pusuhna. Kita mungkin labo e perbebenta, mungkin masalah ekonomi, mungkin pendahin anak-anakta, ntah pe pendahinta, persekolahan anak-anakta, sakit penyakit, entah apa saja pergumulan yang kita hadapi saat ini. Tapi mari kita belajar dari Hanna. Hanna i bas perbebenna, babana man Tuhan. Si peduaken, apa yang dilakukan Hanna di dalam kehidupannya? Hanna tetap nginget Tuhan paksa iderpa ras kenca pulah i bas perbeben. Hanna la kenca, la tupung lit perbeben e ngenca ingetna Tuhan, ertoto man Tuhan, ernalem man Tuhan. Tapi kenca pulah i bas perbeben, setelah Tuhan mendengarkan doanya, ibegiken Dibata pertotonna, janah ibereken Dibata sada anak dilaki, e me Samuel man bana, Hanna tetap muji Tuhan, Hanna tetap ernalem man Tuhan. Kita kuga? Adi sanga lit perbebenta, iyo, oh, kurang deher siakap Tuhan e me bage. Tapi kenca enggo pulah kita bas perbeben e, lanai bo siinget pe megati Tuhan e. E la ka tepat, sekali enda erlajar kita. Hanna i bas lit perbebenna lalap ingetna Tuhan, enca lepas pe bas perbeben e nari. Hanna lalap nginget Tuhan. E maka adi sioge kari, 1 Samuel 2, kenca ibereken Tuhan Samuel man Hanna, Hanna ertoto, ras Hanna rende muji dingen mpermuliaken Tuhan. Si peteluken, apa yang dilakukan Hanna di dalam kehidupannya? Hanna pang mindo man Tuhan, pang ka mere man Tuhan. "O Tuhan, inget min aku, ola ilupakenndu aku. Ingetndu min aku suruh-suruhenndu. Adi iberekenndu man bangku sada anak dilaki, erpadan aku maka kuendesken ia man bandu kidekah geluhna, janah bukna ndigan pe la ipangkasna." Hanna berani meminta kepada Tuhan, dan Hanna tidak sayang-sayang terhadap apa yang dia minta. Artinya, yang dia minta kepada Tuhan, dia kembalikan lagi kepada Tuhan. Hanna menyelaraskan doanya dengan kehendak Tuhan, e maka ibegiken Dibata pertotonna. Hanna tidak meminta banyak anak laki-laki kepada Tuhan. Adi ipindona mbue anak dilaki, berarti dia membalas dendam terhadap Penina. La ipindona, "Tuhan, berikan kepadaku banyak anak laki-laki karena aku ingin membalas perbuatan Penina kepadaku." La e silakokenna. Tapi, "Tuhan, berikan aku satu anak laki-laki. Dan aku berjanji, ernajar ia man Tuhan. Anak ini akan kuberikan kepada Tuhan, jadi si erdahin Tuhan kidekah geluhna." Sada kel ngenca pe, e pe iendeskenna kang mulihi man Tuhan. Itulah Hanna. E maka la terjeng mindo ngenca ia beluh, tapi mere man Tuhan. Ertina, ketika dia sudah mendapatkan jawaban doanya, Hanna kembali kepada Tuhan, bersyukur kepada Tuhan, ersembah man Tuhan, ngataken bujur man Tuhan. Senina ras turang. Kita pe kuakap rusur ertoto me bage. Uga nge kita, enggo nge kita ertoto bagi Hanna enda ndai. Kita mindo, setiap kita berdoa pasti kita meminta, "Tuhan, bereken bangku kesehatan," bereken Tuhan. Enggo nge sibereken man Tuhan, jadi sikerajangen Tuhan arah kesehatan sibereken Tuhan man banta. Adi enggo ka kita sehat, lanai ka kita sempat pe muji Tuhan, me bage. Lanai ka kita sempat ku gereja pe. Buat Tuhan kari kesehatenta e kuakapndu e. Ula Tuhan ninta ka nge mikin. Tuhan bereken man bangku rejeki, bereken Tuhan. Seberapa yang kita berikan untuk Tuhan dari rejeki yang kita terima? Jangan-jangan la siinget pe Tuhan e. Lang rejeki e berekenNa nge tiap wari man banta. E maka mereken perpuluhenta pe mbiar nge kita man Tuhan. Sebab kai? Lalap siakap kurang arah kai si ibereken Tuhan man banta. Hanna sada pindona man Tuhan, berekenna kerina man Tuhan. Si sada ndai pe, Tuhan, adi berekenndu anak dilaki, kubereken ia man bandu. Kita pangkak ndai, Tuhan, pasu-pasu usahaku sada enda, arah perolehan usahaku si enda kerina kubereken man Tuhan, pangkakndu kita. Ie, mberat ka nge pendeta, ma bage kin. Latih kal siakap ndai ncariken sama bage. Labo bage kal pindo Tuhan man banta. Tapi bagaimana kita mengingat Tuhan? Tidak hanya kita meminta kepada Tuhan, tapi bagaimana kita mensyukuri setiap berkat-berkat Tuhan di dalam hidup kita. Kita selalu meminta kepada Tuhan di dalam doa-doa kita. Tapi apakah kita, ketika Tuhan menjawab doa kita itu, apakah kita sudah bersyukur kepada Tuhan di dalam hidup kita? E maka, kita merekensa man Tuhan. Tuhan, bereken man bangku kepentaren. Enggo nge arah kepentaren si ibereken Tuhan e sipakeken guna mpermuliaken Tuhan. Puji Tuhan, anak-anak Permatata, generasi muda menjadi berkat. Ibereken Dibata man banta talentana jadi pemusik, jadi song leader, jadi IT, ya. IberekenNa mulihi talentana e man Tuhan untuk melayani Tuhan. Puji Tuhan. Em si niarapken Tuhan i bas kita nari pe. Arah si ibereken Tuhan man banta, kita kembalikan lagi kepada Tuhan di dalam kehidupan kita. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I tengah-tengah perbeben kegeluhen, mari tetap kita ernalem man Tuhan bagi Hanna enda ndai. Tetap kita ertoto man Tuhan. Terus kita ertoto bagi temanta i bas wari enda. Terus ertoto man Tuhan. Terus kita ertoto, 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 ernalem man Tuhan i tengah-tengah situasi dingen perbeben kegeluhenta. Engkai maka kita terus ertoto man Tuhan? I bas kita ertoto, siselarasken pertotonta ras sura-sura Tuhan. I bas kita ertoto ola sipaksaken sura-suranta, tapi peraten Tuhanlah jadi i bas pertotonta. Labo peratenta, e maka i bas pertoton Tuhan, peratenndulah jadi, labo peratenku. Ma bage, peraten Tuhanlah jadi i bas pertotonta. Ola erkiteken ada kepuasan sendiri, kita memaksakan egoismeta man Tuhan, ula. Tapi peratenndu si jadi, Tuhan. I bas kita tutus ras terus ertoto alu dem pengarapen tek kita. Lit ulih pertotonta, sebab Tuhan tidak pernah menutup mata. Adi bas bahan ogenta pe ndai ituriken i je, kalak si tutus erkemalangen man Tuhan, ipulahina i bas kegeluhen doni nari. Kita pe bage maka terus tutus ertoto, ertoto dingen ertoto. Si terakhir, senina ras turang, lit sada ilustrasi ate kami isehken kami man banta, uga ulih pertoton. Sekali jadi lit sekalak diberu, sekalak pernanden reh ia ke sebuah toko, toko penjual bahan makanan. E maka nina man pemilik toko ndai, "Pak, tolong berikan saya bahan makanan untuk bisa saya masak kepada anak-anak saya. Suami saya telah meninggal di dalam peperangan. Saya tidak memiliki uang, saya tidak memiliki apa-apa. Tapi tolong berikan saya bahan makanan supaya saya bisa memberi makan anak-anak saya." Bicara kam pemilik toko ndai, gua me akapndu nindu. Kuakap macam-macam reaksita ya. Pemilik toko enda segat kal atena diberu enda ndai. "Uh, berani banget kamu minta ke saya, punya uang saja tidak," ma bage kin. "Kai dage si lit bas kam? Adi la lit senndu, apa yang engkau miliki?" nina. "Aku hanya memiliki doa," nina. "Adi bage, tulisken pertotonndu i bas secarik kertas," nina. Kepeken, enggo piga wari enda pernande ndai ertoto man Tuhan janah ituliskenna pertotonna i bas kertas ndai. E maka ipedaratna i bas dompetna nari kertas si iberisi pertotonna ndai, iberekenna man perbinaga ndai. Ngilas kal ate perbinaga ndai. La ninna pe kertas ndai. "Okelah, kalau begitu saya akan timbang kertas ini dan bahan makanan saya akan berikan kepadamu sesuai dengan timbangan kertas ini," nina. Labo dalih ate pernande ndai. Singkat cerita, timbangan me enggo sieteh ya. Itama pemilik toko ndai kertas ndai di timbangan sebelah dan dia akan menaruh bahan makanan di sebelahnya lagi. Apa yang terjadi ketika ibuat sekalak pemilik toko enda ndai me akapndu tepung? Ibuatna sedikit tepung, itamana ku timbangan ndai. La bergeser denga timbangen ndai, ma bage kin, lenga bergeser, lenga seimbang. E maka ibuatna ka potongen keju, e pe lalap lenga bergeser. Buatna ka minyak, lalap lenga bergeser, enggo melala kal isina. Enggo melala kal isina timbangen ndai, lalap la bergeser. Enggo kesal kal ia, enggo melala kal isina timbangen ndai, tapi timbangen tadi lalap lenga bergeser, lalap lenga seimbang dengan kertas yang berisi tulisan doa tadi. E maka ban kesalna ia, enggo melala kal barang binagana ndai, bahan makanan ndai masuk ke dalam timbangan itu, reh nina perbinaga ndai man pernande ndai. "Ini kantong plastik, kau masukkan sendiri bahan makanan itu dan pergi dari sini," nina, enggo akapna mbuaisa, ma bage. E maka meriah kal ukur pernande ndai, dengan sukacita dia pulang ke rumah dengan membawa bahan makanan. Mamang kal ate perbinaga ndai, kita gia me mamang kal ate me bage kin. Secarik kertas dengan bahan makanan yang begitu banyak, kok timbangannya belum seimbang, kan gitu. Penasaran kal pemilik toko ndai, e maka iperiksana. Iperiksana bahan, iperiksana timbangen ndai. Kai akapndu si terjadi? Kepeken timbangen ndai ceda. Ceda akapndu timbangen ndai. E maka adi ceda akapndu timbangen enda, kuga gia perbahan, ma lalap nge labo seimbang. E maka lebih penasaran ka ia, apa sih isi kertas ini? Bukana. Kehendakmu, banna je, berikanlah kami makan secukupnya hari ini, kehendakmu yang jadi, bukan kehendak kami. E kal ngenca isi pertoton pernande ndai. Senina ras turang. Em ulih pertoton. Yang tidak mungkin menjadi mungkin di mata Tuhan, engkai maka rempet ceda timbangenna ndai. Kuasa Tuhan la terbatasi. E maka ula kita mbiar rusur ertoto. Ertoto kita terus, berdoalah terus kepada Tuhan. Karena lit ulih pertoton, ola kita medu-medu. Tetap ernalem man Tuhan, ertoto man Tuhan. Situasi Covid akan berlalu. Tapi sope lenga berlalu e, bagaimana kita terus berdoa, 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 dan berdoa kepada Tuhan. Ertoto i bas kiniteken ras tek kita. Lit ulih pertotonta. Maka teruslah berdoa di dalam kehidupan kita. Benaken wari Kamis enda kita 10 wari ertoto. Mari, ertoto kita terus. Bage pe i bas pekan doanta, kita terus berdoa dan berdoa kepada Tuhan, sebab lit ulih pertoton. Selamat ertoto. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo erlajar kami arah Hanna, bagaimana terus berdoa, berdoa dan berpengharapan kepada Tuhan. Berdoa di dalam iman. Janah i bas kami ertoto di dalam iman, lit perolehen si ialoken kami. E me kap keriahen, kemalemen ate, sukacita, dame sejahtera. Hanna kenca ia ertoto, lenga bo dung perbebenna, tapi enggo dame pusuhna. Kami pe ajari kami gelah tetap kami ertoto, sabap i bas kami ertoto, ialoken kami kedamen, ketenangen, bage pe keriahen. Terpuji gelarNdu, i bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin. Asa bancina mari radu ras tedis kita kerina. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahenta. Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras deleng Sion, enteguh la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa gundari nari seh rasa lalap. Masmur 125 ayat 1 seh 2. I bas kita ngendesken persembahenta rende kita Kitab Ende-enden GBKP 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Persembahen ras sapatta, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng ate ras pasu-pasuNdu. I bas paksa enda, i bas kami nggejapken pasu-pasuNdu, ngataken bujur kami arah persembahen si enggo endesken kami man Tuhan. Aloken Bapa persembahen enda jadi persembahen si merim akapNdu, si ngena akapNdu, gelah arah persembahen enda terpuji Kam. Pengasup kami anak-anakNdu, tetap nggejapken keleng ateNdu gelah reh ngasupna kami rusur ngataken bujur man Tuhan. Arah kai pasu-pasu si iendeskenNdu man kami, ngasup kami rusur ngataken bujur man Tuhan. Paksa enda Tuhan, ertoto kami man kerina ngawan ni perpulungenNdu. Pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungenNdu i tengah-tengah GBKP Runggun Klender enda, bage pe si tergabung arah channel YouTube GBKP Runggun Klender enda, i japa pe ia paksa enda. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu enda tetap sehat-sehat, mejuah-juah i bas ndalani kegeluhenna. Pepaguhi Kam kinitekenna, bereken kiniersadan arih i bas erbage-bage situasi perbeben si man alanken perpulungenNdu. Ajari tetap ia paguh erkiniteken dingen tetap ertoto man Tuhan. Ertoto kami paksa enda, Tuhan, nandangi perpulungenNdu, si tetap nggejapken keleng ateNdu dingen pasu-pasuNdu, si enggo ngendesken persembahen pengataken bujurna bage pe persembahen persepuluhenna. Ertoto kami nandangi keluarga Biring Api Surbakti, keluarga Tigan Maria, sebab igejapkenna i tengah-tengah jabu, anak-anak ras kempu-kempu lit i bas sehat-sehat. Keluarga Bapa Susan Kemit, keluarga Bapa Tomi Sembiring, keluarga Diaken Nande Andi Ginting, keluarga Nande Nopi Ginting, keluarga Nande Maria Sembiring, keluarga Bapa Tirsa Tarigan, keluarga Naras Bapa Egi Sinulingga, keluarga Naras Bapa Roy Sembiring i ja i bas acara penguburan orang tua enggo erdalan alu mehuli, janah keluarga pe kerina lit i bas sehat-sehat, ngataken bujur ia man Tuhan. Keluarga Bapa Riki Sitepu, keluarga Bapa Rehan Tarigan, keluarga pertua Bapa Regina Tarigan, kekelengen kami Arlinta beru Ginting, keluarga Bapa Elora Tarigan, keluarga Bapa Gebi Sembiring, keluarga Bapa Jion Purba, kekelengen kami Misde, pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu enda. Tambah-tambahi tole pasu-pasu, rejeki ku tengah-tengah jabuna, kesehaten bage pe keriahen ukur. Kami anak-anakNdu si langa nehken persepuluhen kami i bas bulan enda. Tuhan, bereken rejeki, bereken man kami kiniteken, gelah minggu-minggu si reh enda atan kami guna nehken persembahen persepuluhen kami. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi ngawani perpulungenNdu si paksa enda lit i bas kurang kesehatenna. Ertoto kami nandangi kekelengen kami Nande Api Surbakti, si paksa enda irawat i Rumah Sakit Mitra Keluarga Bekasi Timur, erkiteken demam berdarah. Tuhan, ngataken bujur kami, trombositna enggo mulai naik, teruslah naik, dan sempurna kesehatenna gelah enggo banci mulih ku rumah. Ngataken bujur kami, anak kami Riko Surbakti nderbih enggo banci mulih ku rumah i bas pemasu-masun Tuhan. I bas pemulihen kesehatenna pe Kam tetap si masu-masu. E maka endesken kami kekelengen kami Nande Api ras Riko enda ku bas tan keleng ateNdu, Tuhan tetap si nemani si engkawalisa. Kekelengen kami Nande Kimi Ginting si sangana irawat i Rumah Sakit Hermina Bekasi, erkiteken kekurangen zat cairan kalium di tubuh, enda pe Tuhan mindo kal kami. Gelah Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, dudurken Kam tanNdu si melias, camah daging kulana, angkatken sakit pinakitna, cairan kalium si kurang enda Tuhan tambahken, gelah banci sempurna kembali kesehaten mulih ku rumah, guna banci jumpa ras keluarga, terlebih-lebih anak si dua si kitik denga. Enda pe pasu-pasu Tuhan gelah sehat-sehat, raduken ras ninina, biringna si ngarak-ngaraksa i rumah paksa enda. Ertoto ka kami, Tuhan, nandangi pemulihen kesehaten pendeta kami, Pendeta Miasi Meliala. Enda pe pasu-pasu Tuhan, ertambah-tambah kesehatenna, ertambah-tambah keriahen kemalemen atena. Bage pe ertoto kami nandangi pertua Andelta Perangin-angin. Si paksa enda Tuhan enggo idatkenna kai kin situhuna sakit pinakit si ngeremrem daging kulana. Menurut diagnosa dokter, ada pembengkakan pembuluh darah di ginjal. Janah kemungkinan pertua kami enda akan ngaloken tindakan operasi. Enda pe endesken kami pertua kami enda ku bas tan keleng ateNdu. Jamah daging kulana, organ-organ tubuh si sakit Tuhan jamah. Angkatken sakit pinakitna gelah banci sehat mejuah-juah pertua kami enda. Bage pe Bapa, ertoto ka kami nandangi kerina ngawani perpulungenNdu si erulang tahun bage pe erulang tahun perjabun. Enda pe pasu-pasu Tuhan arah ertambahna umurna, arah ertambahna umur perjabunna, ertambah-tambah pasu-pasu Tuhan. Secara khusus ertoto kami nandangi pertua emeritus kami, Bapa Arthur Tarigan, i bas wari enda enggo itambahken Tuhan 1 tahun umurna. Pasu-pasu Kam tetap pertua kami enda, sehat-sehat mejuah-juah, raduken ras kerina anak-anak, permain, kela ras kempu-kempu, sehat-sehat i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe dahin-dahin gerejaNdu endesken kami kerina ku bas tan keleng ateNdu. Wari Senen enda ilakoken kami ngapuli ku tengah-tengah keluarga Bapa Andrew Perangin-angin, enda pe pasu-pasuNdu erdalan alu mehuli. Bage pe kebaktin kami i bas wari Kamis enda, i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus, ras 10 wari ertoto dalam rangka pekan doa si enda pe kerina, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Sidang runggun kami ilakoken i bas minggu si reh, enda pe Tuhan endesken kami gelah kerina erdalan alu mehuli, dahin-dahin gerejaNdu endesken kami kerina ku bas tan keleng ateNdu. Enda me pengarapen kami, Tuhan, enda me pertoton kami. Tuhan tetap si nemani si engkawali kami, peratenNdu si jadi labo peraten kami. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin. Asa bancina mari radu ras kita tedis kerina ope si ujungi kebaktinta, sisehken lebe perpadanenta man Tuhan. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man Tuhan. Tuhan kap penggurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sebab sialoken kap kai si ipindondu man baNa arah pertotonndu. E maka sipuji ka Tuhan paksa enda arah ende-endenta, Kitab Ende-enden GBKP 398, bait 2 ras si peteluken. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bebe Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndekehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. I bas pendungi perjumpanta i bas kebaktin enda, mari sibuat waktu untuk saat teduh. Paksa tenang ibenaken. Paksa tenang enggo dung, perpulungen enggo banci kita kundul. Ya, sidengkehken sada pujin i bas song leader. Shalom, selamat hari Minggu. Ibadah kita hari ini sudah selesai. Sebelum kita pulang ke rumah kita masing-masing, kita mau nyanyi satu lagu, Dia Hanya Sejauh Doa. Mari serahkan diri kita hanya